as life goes on, I'm starting to learn more and more about responsibility. And I realize that everything I do is affecting the people around me. So I want to take this time out to apologize for things that I've done, and things that haven't occurred yet, and things that they don't want to take responsibility for. Sungai la chama fuchanga Sembea na lilo lava yo umanachu Sefa aluma ina iau Oilo umana ole chunga maunga che faafu Le fia fia na ilo ulocho Liwa mamea o naila uchofo Tachwe fia che paile a machanga Na epu ela uacha acha Mala o lau fofo nga fia fia Na fai machai chai au iyo folinga Ai sepa nga sa fai machupua La fio winga Le ole la le Le chaua ole ola Ele ole che le ole o Aele mawai se sa olo chonga Pecha I ole fusimoni Ole maoni amauchi noa Sunga ua oilo Ele oia o se alofa I am your DJ Jordan in the mix. Yeah! Fanga maava chua uchube Sa tau si oe mawha pele pele Nau nau cha inga o moonga Wafa pea e chele sola Na moli tino tinga o le alofa Malofa a maoni ila ua fionga Oia o le neiwa e suia isei ona Sauria oe ina malanga Ua e fili solo ya sanga Le lalo langi e ma ale ale O lau tupua ua ole mate Sofa a moe moe ya muti a se ala Ai